Атырауда тұңғыш рет Мерген Файтинг Чемпионшип Лигасы 19-шы маусым күні Жайық спорт кешенінде Атырау әкімдігінің қолдауымен MFC One турнирін өткізеді. Кештің басты жекпе-жегінде қазақстандық жауынгер Қуат Найман Хамитов украиналық сайып Ран Роман Голодинов пен өзара мықтыны анықтайды. Мерген клубының спортшысы Еламан Саясатов грузиялық Нодар Хатинашвилимен кездеседі. Сонымен қатар біз Жұмабек Тұрсынның қайта оралуын, Сүлеймен Исаевтың жекпе-жегі мен MFC лигасының басқа да қызықтарына куә боламыз. 19-шы маусым. Атырау, Жайық спорт кешені.